Alright, for taab peb ua no ces peb ua backward lawm, tab sis mas kuv tsis paub tas dlaim no kuv yuav muab txav los kuv tsis txav na. Tsis txav no ces mej saib tom ntej rau tom qab os. So tam sim no no ces peb yuav register tug tuab neeg tshab tam sim no no mas taab peb ua mas tug tuab neeg ntawd nwg tub muaj qhov link lawm no ces peb ca log in xwb os. Ces tam sim no peb tug member no yog Jack Hawj no, nwg muaj ib tug member yuav lug register no ces kuv coj mej hab peb lug moog register tug tuab neeg no taag es kuv mam li coj lug moog yuav es make sure tas mej ua exactly no txhad tsis yuam kev. So first thing first no yog thaum mej nkag lug txug rau ntawm mej lub office, mej lub back office, tag tag yog kuv xob nkeeg ces kuv kom brother Jack rov qaab log in, tab sis mas tam sim no mej nyob ntawm front page no ces koj log in hab kuv log in lawm same thing xwb. Thawj kauj ruam ces peb lug ua tug member, txawm yuav ua tug member le caag los ka lam, thawj kauj ruam no peb yuav tsum coj puab lug moog ua tug network tso na, ok. Tug network ntawm no no ces tam sim no mas yog koj qhov network mas yog qhov no, tab sis peb coj lug ua network ua ntej taag rau qhov no qhov dlawb xwb, puab txawm yuav hab tsis yuav los tsis cost anything na. Thaum twg koj yuav yuav qhov package koj choose sau no, ntawm no mas koj mam choose qhov product. For right now no ces peb tsis need to choose qhov product, tab sis peb coj puab lug moog link rua peb lub, peb ua peb tug tso, es puab nyam los puab mam li yuav, puab tsis nyam los puab qhov benefit lwm hnub puab yuav lug moog yuav part, koj yuav puab mam li yuav cov khoom sau no los yog puab yuav lub es coj pais charge los nyob ntawm puab ua li caag no nyob ntawm tau ntawm puab, puab cov refer tuab neeg los whatever ka los nyob ntawm puab. So qhov kauj ruam thib ib ntawm no ces yog qhov taab kuv muab record ces yog qhov sau ua ntej os, tab sis mas qhov tam sim no ces ca kuv muab qhov no yog tug kws peb yuav coj lug moog register es peb yuav moog step by step rau mej kom mej pum nwg zoo caag. Tab sis nco qab ntsoov tas thaum peb copy qhov ntawm no lawm no ces koj lub browser no, koj txawm yog koj tsis muab log off no ces koj lub browser no koj coj tsawg zag los yeej rov qab lug qhov qub no na. Ces Mary go around hab around xwb. Ces yog no zoo tshaj plaws koj siv computer es koj muaj peb lub browser los ob lub browser rua koj na yog. Ces tam sim no ces kuv siv lub Brave no lawm, nyob rua qhov peb log in qhov no lawm ces kuv tau siv kuv lub Safari no coj lug moog register, coj lug moog register tug no txhad li tau ces kuv mam li coj lug paste qhov no na yog, kuv tub copy tau lawm. Alright, ces enter qhov no na. Enter tau no ces pas no peb mam li lug moog muab tug new member cov information enter rua no. Ok brother, koj lug moog enter cov information tso. Ces kuv ca nwg enter cov information no rua qhov tas kuv tsis muaj cov information nyob ntawm kuv txhais tes no ces ca nwg lug moog enter cov information no peb mam li, kuv mam li lug moog take cov tom order sab ntawd. Alexander. Okay. Kuv muab tus mouse tsav lawm. Okay. No. Ces ntawm no yog peb lug moog create tus new person ntawd lub back office rau no. So koj lug xaiv cov password rau koj. Mej cov nyob rau sab Central Standard Time hab nyob rau tom East ko mas tam sim lig kawg li os. Koj tsis tau ni. Ib co hauj lwm li cas na, nrov nrov na. Kuv muab tus, koj thov tub plag kuv saib leej twg rau kuv muab mute kom xab no nrov rau peb os. Mej yog leej twg, yog tus, ok, nws muab mute lawm, ok, Yeej mute lawm, hab kuv Yeej mute lawm, ok, good. Tej nws tseem ua hauj lwm hab. Koj ntaus tau mas. Ok, tsis tau li, kuv mam li ua qhov no txhais yooj yim zog rau koj. United States. Phone yog li cas? Kuv tsis paub hab os, tab sis mas tso rau tej zag, koj tsis paub nws tus phone yom? Ok, tso koj tus seb puas laib. Tej zaum koj mam pauv later los yeej tau. Ok, ces ib qho ntawm no na, thaum peb enter cov information no ces yog tas puab muaj Ethereum wallet ces koj muab tso rau ntawm no, USDT wallet ces koj muab tso rau ntawm no na. Yog tsis muaj no li, hnub puav mam tso los yeej tau tsis ua caag. So peb mam ua qhov ntawd los tau. Qhov method payment no ces yog koj muab tso rau huv, koj muaj PayPal los koj muaj dab tsi koj tso qhov no los tau. Tag los kuv tso, kuv mam click qhov no koj saib. Koj tso lub mouse kuas. Ok, brother, koj tag plag. Ces tam sim no koj yuav tso PayPal los tau, koj tsis tso PayPal los koj tsis tau tso ces hnub puav mam tso los tau ces qhov no pais qhov no yom. Ces tag plag kuv mam qhov no kuv mam li thej qhov no txhais yooj yim tso. Ok, ces qhov no complete li no ces peb mam li verify. Ces join xwb ces double check cov information no puas thiab na. Qhov no qhov tseem ceeb tshaj plaws mas cov information no peb yuav yuam kev ces yuam kev li na. Email tej everything yog. Chaw nyob everything yog tag mas yom. Everything yog tag yom. Ok, alright. Ces submit qhov join xwb. Pog li cas? Save never. Ok, ces tau xwb. Ces qhov no nws thank you for, ok, ces tau qhov no lawm. Ces npaj no thaum tau li no lawm no yom, ces peb mam li pais rau tom nws lub, koj mam li, koj yuav tau pais verify nws tod, peb txhad li pais yuav tau nws qhov product na. Ces mus qheb nws tus email no. Yeah, ces koj tau pais qheb nws tus email, tab sis koj pais puas tau tom koj pais? Pais tom koj tau, koj pais tom koj tau no ces koj tau pais qheb tus email, nws tus email es kuv muab qhov no loj koj na yog. Es peb txhawv koj pais confirm tom koj kom tas kom tag na. Tab sis nws tus email seb koj puas, tej zaum kuv tau kuv muab, yog seb koj puas comfortable qheb ntawm no, koj qheb ntawm no ces kuv mam li caw koj qheb ntawm no seb puas laib, yog laib no ces qheb qhov no tau. Yog koj confirm tau tom koj, koj confirm tom koj ces ib co nws pais log in xwb ces tau. Qheb ntawm koj saib zoo cas rau, kuv lub phone kuv qheb no pheej nkag rau tom kuv qhov xwb tsis nkag. Ok, tau kuv mam li coj peb mam qheb qhov email na. So anyway qhov ntawm no ces, ok, cas peb moog li no moog kom tas li txawm ntev los mej ua sab ntev na. Yog tas mej yuav los moog kawm qhov no no ces tsis yog ib qho yooj yim ces peb maj mam pais txawm saib qhov ntawm no los peb ua sab ntev zog. So kuv coj peb pais rau qhov Gmail yom. Ok, ces koj yuav pais qheb dlua ib tug mail tshab no ces hold on, kuv pais muab kuv qhov Gmail no tawm tso. Gmail. Tab sis mas tej zaum koj laib qhov no qhov nyuaj mas kuv tsis paub has tas tam sim no mas yog qhov koj yuav lug moog siv nyob rau tom no mas tej zaum puab yuav verify nws tug phone na, ces qhov no qhov nyuaj zog rau koj. Brother, neb puas hnov kuv? Ok, koj mus rau koj lub xov tooj na yom, koj mus rau koj lub xov tooj ces koj mus rau ntawm qhov kws, koj mus rau ntawm nws tus email os, koj qhov, koj tus email muaj show up nyob rau hov tag li lawm, koj tseem mus click ntawm koj lub npe tus letter hov na ces koj tseem mus xaiv rau qhov tas another email login na ces koj mus qhov tas koj mam rov qab mus ntaus nws lub npe rau saum toj hov ces koj mam li mus login tau nws tus, es koj xav li mus tau nws tus li. Yeej yog los mas tab sis mas tam sim no kuv lub cas tsis allow kuv pais hov tag rau qhov tas normally mas koj cia li pais Gmail no xwb cia li tso kuv pais no yom, tab sis mas tsis pub kuv log out qhov no, kuv tau log out qhov no hov tag. Normally mas kuv tsis tau, kuv tsis need to log out na, but right now puab yuav kom kuv log out hab. Tam no it's my Gmail. Puas yog kuv lub? Yog no, no yog kuv lub no. Yeah. Ces tam sim no puab yuav kom kuv log out no, ok, tau. Kuv muab kuv qhov no expand kom dleb zog rau tom tso. What's matter here? Close. Oh, right here. Yeah. Ces qhov no tau mas rau qhov puab muab qhov no block xwb. Ok, another in Gmail. Ok, ces tau. Ok, qhov tab yog Hawj, Hawj Alexander. Alexander at 25. Oh, 25, 25, yeah. Ok, ces whoop, ok, next. Ok, koj mam li ntaus nws tus password seb. Koj paub nws tus password, nws tus Gmail. Saib puas pub nkaag na. It's allowed. Good job. Ok. Ces tam sim no ces pais confirm qhov koj xwb tag, verify email ntawm koj xwb tag. Yeah. Ces step by step ces confirm koj qhov email ces lug qhov ntawm no na. Zaum no mas peb ua kom mej pum tau tas mej ua exactly no mej txhad tsis muaj teeb meem na. Ok. Good. Ok. Now log in. All right. Ces pais log in xwb tag. Ok, coj kuv ntaus tus email rau. Hawj Alexander yom? Hawm Alexander. Hawm Alexander. 225 at Ok, ces qhov member tus password tab koj set ces koj nkaag. Ces ok, kuv mam ntaus saib txawm yooj yim zog. Coj kuv ntaus rau qhov dleb dleb lawm no yom. Ok. All right, log in. All right. So for right now ces tsis make any change li na. Ces peb pais dashboard xwb, save the change lawm. Ces everything tag tag no ces now ces tam sim no na, ces koj yog tus coj lug ces koj lug, nws yuav tsum siv nws qhov link no lug them os, ces koj tau credit no na. So for now ces kauj ruam no ces peb rov qab pais phem qhov taab dlua lawm, tab sis mej saib kom clear clear, mej txhob tsis muaj qhov confusion na. So ncu qhov rau tas koj muaj ib lub browser xwb ces koj tau log qhov no off, kuv mej copy tso. Ces tas koj muaj ob lub browser li kuv no ces koj siv Safari los koj siv Google Chrome, Chrome los whatever nyob ntawm koj ces tam sim kuv rov qab pais rau qhov Google Chrome no ces kuv txhad li pais tau. So anyway qhov no block kuv me ntsis lawm tab sis mas kuv mam muab qhov no drag tawm tso, kuv mam li rov qab mus nkag qhov no. Ok, so for right now ces kuv paste qhov no rau no. All right. So, ok, so for right now ces peb lug txug qhov no na yom. Ces choice of product na, rau qhov cov no kuv tsis tau read tag yom. Tab sis qhov peb qhov product ces koj lug qhov no, xaiv qhov product no. Ces ua li taab peb ua thawj part qhov ntawd, koj rov qab lug mus select qhov product. Yog koj tsis pum nyob no tej lub caij koj pais nrhav tsis laib qhov ob qhov no lawm, koj tsum muab qhov no turn up and down es koj qhov no. So product koj yuav qhov package yog 99 los qhov 900 na? Yuav qhov 900. 900 los? Ok. 900 ces peb twb pais ib zag ces cia kuv muab pais 900 xwb txhad yooj yim zog rau peb yom. Ces kuv yuav tsis explain ntau sab taab, taab npais koj has tas leej twg yuav xaav paub qhov ntawm no no? Tsaug zog los? Ok. Ces yog tas xaav paub qhov no ces taab system ntxawm no tab sis mas qhov no ces taab kuv twb explain, koj twb pum qhov taab kuv twb qha tag mas yom. Qhov peb lug 10 phaav, peb yog cov nyob tsum within 10 phaav ntawm no ces peb them 900 no ces yog ib xyoos na, ces peb save 200 dollars no. Ok. Peb save 200 dollars ces peb qhov, peb yuav tau ces nyob qhov ntawm no mas yog tau qhov 2000 share, 20 phaav commercial, 20 phaav lub token na. Ok. Qhov token no puab mam qha rau peb, qhov certificate no ces puab mam qha rau peb, peb tsuas pais ua daim contract puab txhad li muab cov issue cov certificate rau peb, cov stock rau peb, yeej yuav tsum muaj daim agreement tab sis na. So anyway, txug qhov no no ces peb click qhov ntawm no. Update tau lawm Barry? Update tau qhov mus rau qhov hov los? Tsis tau tau na, rau qhov tas peb cov upgrade mas tsis tau tab sis nws yog brand new ces ua laib na. Brand new ua tau. Yog brand new ces ua tau, peb upgrade tseem tsis tau tau. Rau qhov tab kuv nrug tham puab tas thaum twg yog mam li nrug puab tham seb yuav ua li cas peb txhad ua tau no ces kuv mam li qha mej le kws pig khi qhov no puab qha rau kuv no ces kuv mam qha rau mej peb mam li upgrade peb cov. Ces peb pais li no na, ces koj lug check qhov no no. Ces ntawm no yog puab tas approximately tax yog npaum li no no yom. Ces tug yuav yog Hawj, ntaus rau suav txhad li koj mam li enter cov information rau qhov dleb dleb na yom. Tsis tshua li li lawm ces kuv ntaus qhov no rau suav txhad li ib sim zog. Ok. Ces koj lug ntaus cov information tso. Tsis tau los mam ntaus tau mas. Easy, tab sis koj double check. Ces chaw nyob. 4021. 4621 los? 4021. 4021. Ces Vuj Avenue. Tsis saib lawm. Wood Avenue yom. Kansas City. Wood Avenue puas muaj nyob no? Nyob ko. Puab cov AI no mas tam sim no puab ntse kawg nkaus lawm. Ces yog dab tsi lawm? Phone. 816. Pes tsawg no? 816. 816. 984. 984. 9210. 9210. Ok. Ces qhov no ces peb tsis tso, puab tsis kom puab xav text rau peb no ces peb tsis nij qhov offer tawm ces peb cia li pais qhov no xwb, double check qhov information rau puab thiab. Hawj Alexander 225 Gmail ces United States, pe ntawm no yog Alexander Npis Hawj ces 4021 Wood Avenue, Kansas City, Kansas ces qhov no yog thwj tag mas yom? Ok, good. All right. So tam sim no thaum kuv muab lub recording stop rau qhov tas tsis, qhov no tsis good lawm. All right. Okay, so for right now ces peb process Alexander qhov tas lawm. Ces qhov ntawm no yog qhov kws peb ib tug member lug moog participate yog ib xyoos annually. Es kuv muab qhov no lug moog rov qaab record qhov no. Zag no qhov no yog qhov peb kaw tau qhov yog everything from the beginning and all the way to the end to tuab neeg kws lug moog register tshab hab dlaim application hab lug moog purchase tag nrho rau ntawm no lawm es hopefully tas yuav paab rau mej hab cov member thoob plawg nyob rau huv lub nplaj teb no kws peb tsis yuav ua lub business qhov no. Kuv xav tas this is the beginning of the journey es peb hopefully tas qhov no yuav yog ib qho yuav paab hab yuav cawm tau peb lub neej yav tom ntej es zoo sab na. So anyway qhov no no ces kuv muab qhov no stop.